Online panin ah kikhawmte ahi zongin ah, dam lo mi khempeuh in damna ngah hen la, suakta lo mi khempeuh in Jesu min hangin suahtakna, lungnopna, damna om ta hen. In ah mipite a nuamtakin na tu hithiat phot vo le. In ah tuni-a lutpah in ah thu kong kigin pen hi gen pah samsam dingin ah, tuni-a sermon dingin ah i kikupkhop dingin ah thulu pen pawlpi cih hi. Leitung nat le satna hangin ah biakna, biakinn kikhak in ah kikhawm thei lo in ah online ah a ciangtek a ki-en a, tu hun lai in ah online a nasia theitheite pen pawlpi a min, ui, hua pawlpite nasia tak ei, huate pawlpi limci hau thei, nuam ci ei, worship te nasia ei, music te nasia ei ci-in ah tua online tung panin ah pawlpi hoihna kiteh kha thei hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho in pawlpi pen bang tawh teh ding ci-in ah tuni in ah kikum ding hi hang. Tua manin ah tuni-a hong ngai mimal kim khempeuh in na omna pawlpi pen bang tawh teh na hiam? Lai Siangtho mah tawh na teh hiam ci-in ah kikum ding hi hang. In ah Lai Siangtho sim pah ni. Mangmuhna a lian 11, Mangmuhna a lian 11, a neu 1 pan 2. Mangmuhna a lian 11, a neu 1 pan 2. Tua nung ciangin ciangkhut khat tawh kibang pumpeng khat kei hong kipiak khit ciangin, tho inla Pasian biakinnpi ahi zongin, biakna tau ahi zongin, biakinnpi sungah a bia mite ahi zongin teh in. Teh loh ding. Zia nuai at suk leuleu hi. Biakinnpi pualama a om gawtna, gawt sung teh kei in, a ci hi. In ah hih tawh kopkhop dingin ah Mate a lian 16. Mate a lian 16, a neu 18 le 19na. Ken a mantakin kong ci in ah, nang Peter na hi hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitunga na hon khempeuh vantung gamah, nang in leitunga na hon khempeuh vantung ah kihong ding a, lei-a na hente vanah kihen ding hi, a ci hi. Thuhilhkikna a lian 23na. Thuhilhkikna a lian 23, a neu 1 pan 2. A ciltang a kitam ahih kei leh a pasal hihna a cing lo mipa Topa ading kikhopna sungah lut thei lo ding hi. Zawlta peuhmah Topa adingin kikhopna sungah lut thei lo ding hi. A suan a khak khang sawmna dong nangawnin Topa kikhopna sungah lut thei lo ding hi. Ammon mite le Moab mite ahi zong Topa kikhopna sungah lut thei lo ding uh hi. Bang hang hiam na cih leh Egypt gam pan na paikhiat lai-un lampi ah an le tui tawh amaute in note hong dawn lo uh a, note hong samsia dingin Mesopotamia gam panin Balaam a cial uh hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah i kikup dingin ah pawlpi ci hi. Tu-in ah biakna leitungah tam mahmah in ah, tua biakna tam cittaka tam lakah tua biakna pawlpite na bang um hiam cih leh Jesu ki-um ciat hi. Tua biakna leitungah Jesu um in ah Jesu lungdamna thu gen ciat a, Lai Siangtho bu mah lem in ah gen ciat uh hi. Ahi zongin Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Pasian in ah a cihtak mahmah kum 100 a damte zong tua pawlpi a om zong tua a cihtakna thupi sa lo a, lamin phat in ah diangin tua nopsakna mahmah tawh teh in ci lo in ah, a manna thuman, thuman thutak ah a dinna pen Pasian thupi sa zaw hi. Halleluiah. Tua manin ah mi tampi tak in ah Worship hua pawlpi nasia tak ei. Pawlkhatte bang Pasian thu gen, ciamnuih gen siam minthang tampi tak om hi. Tua pawlpite pen pawlpi nuam teh ken, a thumanna, a upna tawh teh zaw in. Jesu Pasian minthanna tang ta hen. Vangam kitung nuam ciat hi. Pawlpi khempeuh in gupna thu kigen ciat a, ahi zongin nang na upna pen Lai Siangtho tawh a kituak kei leh Pasian langpang pawlpi a om na hi hi. Pasian in thuman thutak deih ahih man ama biak ding dan na leng leitungah, leitung mite a maimai a biak ding deih lo a, ama biak ding dan Pasian hilhcian sitset hi. Kum tampi tak worship sem, kum tampi tak Pasian thu gen hi masa lo. Kum tampi tak sawma khat man mahmah, tuate hi masa lo. Tuate thupi lo ka cihna hi lo a, ahi zongin nang i biakbiakna na pastor pa i hong makaih dan pen Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam ci-in na sittel ding ahi hi. Ka pawlpi pen member 1000 pha, 10000 pha, 100,000 pha, Jesu in thupi masa lo, thupi sa masa lo hi. Noah hun lai-in ah mi giat, mi giat bek nungta, leitung mi khempeuh it lo maw, it lua hi ve. Ahi zongin mi tamna tawh Topa kinga lo, a thumanna tawh a kinga hi vaw. Halleluiah. Tua ahih manin ah sanggam u le naute aw, na pawlpi updan bang hiam Lai Siangtho ah a om kei paikhia in. Thuman thutak ahih manin vangam tung nuam mahmah a thu-um pawl i hih manin, nang i upna, na pastor pa i makaihna, na upa i hong makaihna Lai Siangtho tawh a kituak hiam, na sit ngei bek hiam? Kikum ding hi hang. Lai Siangtho i lemphedet bang om hiam cih leh, a kipat cilin Pasian in lei le van a bawl hi. A kipat cil mahmah pen Pasian hi. Na pawlpi ah na kiomna na teh ding pen Pasian thuman thutak tawh na teh ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua a kipat cil a Pasian van le lei a bawl Pasian pen leitungah mi bangin paisuk a, leitungah mi bangin hong paisuk in ah, Pasian in ah amah biak dan ding na leng pen kum 3 sung a vak khit tak ciang a nungzuite kiangah gen hi. Tua a gen ma deuhin bang ci, pawlpi a phut ma deuh, pawlpi ka lam ding a cih ma deuhin ah i Lai Siangtho sim. Kum 3 le lang sung nungzuite tawh an ne khawm, tui dawn khawm in ah, kum 3 le lang a cin khit tak ciang a bang ci, ka nungzuite aw, mite in kei kua hong ci hiam? Mite in kei kua hong ci hiam? A cih tak ciang a pawlkhat in Jeremiah hong ci inteh, pawlkhat in hong ci hi, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi inteh hong ci hi. Mi theihna tawh a gen ziahziah hang Jesu bil ah lut lo hi. No kei kua hong ci na hi uh hiam? Ama upna mahmah kal hi Jesu in ah. Na pawlpi pastor pa i Pasian thugen pen nang upna hi lo man, nang Jesu in thupi masa lo, nang upna pen Jesu in kal zaw hi. Na pawlpi upna pen Lai Siangtho tawh na teh ding thupi hi. Tu na pawlpi tampi takin ah, tua hun lai-ah kamsang Isaiah hi ci hi, pawlkhat Jeremiah ci, kamsang khat peuh pen pawlkhat tuiphumpa Johan a cih mah bang tu lai-ah pawlpi tampi tak degree tampi nei lo sa, Greek in tua ci hi, Hebrew in tua ci hi, Latin lai in tua ci hi. A ciang Jesu bil ah lut lo, thuman thutak a ding pawlpi bek Jesu in gum hi. Halleluiah. Halleluiah. Online ah ka kikup khopih. Sut no, tua Jesu min tawh tuiphumna pen Hebrew lai, Greek lai en len cin maw cin. Hebrew le Greek te pen a Greek mite dia kibawl le a kikhen hi a. Greek le Hebrew te a minam a kikhen hi. Ei lai pen ei Zo lai ah om ei, upsuk ziau ding hi ka ci hi. Mi lai khawng tawh biakbiakna Pasian phat in, tuate tawh Topa thuman thutak a din ngamna biakna teh in ci men, na biakna pen Lai Siangtho tawh na teh ding a, namdang lai tawh teh kei, thuman thutak tawh teh in. Halleluiah. Halleluiah. Mite in tua ci a cih tak ciang Jesu in, kum 3 val kithuah hang a, mite cih bekbek tawh nong um lawmlawm maw le. Kum tampi tak pastor sem in khat zong sim thei lo. KHAT thum ci sim lailai hi vaw, pawlkhat in. Israel-te aw, ngai un, eite Topa Pasian KHAT khat pen amau, KHAT thum. A sang kah a no degree sang lua ciang a, khat na leng pen thum a suah ngap uh. Jesu tua a lungkim lo. Pasian in ama kammal pen behlap ding zong deih lo a, hepkhiat ding zong deih lo ahih manin, tua na upna pen Lai Siangtho tawh na teh ding a thupi masa hi. Kum tampi tak Pasian thu zui maw, hi masa lo. Kum tampi tak pastor sem maw, hi masa lo. Kum tampi tak nisimin sawm a khat ka man, khasim ka man, hi masa lo. Na biakna pen Pasian phuh pawlpi ahi hiam? Lai Siangtho ah a om mah hiam? Pawlkhat bangin ah, Pasian a kammal deih lo a ciang a, Pasian a kammal a behlapte, a behlap zong deih lo a ciang a, a hepkhiat zong deih lo. Pawlkhat in, thupha na ngah nop vua leh, sawm a khat cih hawmthaw uh, sawm a nih pia un. Pasian kumsak lo, sawm a nih khia, kiphasak bel ci ngam khang in ah, dak vava ci ni. Sawm a nih na piak na leng zong Pasian a Lai Siangtho a kammal behlap na leng Pasian kalh sawm a khat pia lel in. Ka khua vuah member khat in ah ka pu kiangah, sawm a nih khia nuam veng aw Pu Kam a ci leh, a sawm a khat man le ci Pasian lungdam ding, tua a nih na piak hang a lungdam tuan ding sa ken, ama kalh pen tavuan ci tak a na man ding thupi ci ziau hi. Ei behlapna le ei Pasian phatzawhna hang a Pasian a lungdam ding masa lo. Ama hong kalh gupna pen na upna ah Topa lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kudai hong pai. Leitungah kudai hong pai in ah, Isaiah a lian 35 a neu 4-na ah, kei mahmah kudai in kong pai ding a, mittawte in khua mu ding a, bilgongte in khua za ding hi. Kengbaite lamin diang ding hi. Pasian gen sitset hi a pai dan. Guktak pai lo Pasian pen. Hilh sitset a pai. Vantung gam lampi khawng pen aman van khamdamna sem lo in, up theih ding le muh theih ding Lai Siangtho hong koih hi. Halleluiah. Tuna pastor pawlkhat in ah, hih Pasian khat a cih hang maw, tua lai tua ci, tua ci ci. Amau van kham a selsel. Heng ei lai mit tawh sam lo. En khat mah mu. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin en ding a, Isaiah sungah a genkhol pen leitung a mi bangin pian a, Jesu in mittawte zong kengbaite zong damsak ziahziah hi. Tua manin ah Israel-te in a up mahmah Lai Siangtho a neih masak pen Lai Siangtho bung 5 a, Piancilna pan Thuhilhkikna ciang. Tua sung tengah Mosi gelh, Mosi Lai Siang gelhte khempeuh pen amau a neih masak pen ahih manin, Mosi um taktak le ci keimah na hong um ding uh hi ci. Mosi tungah thupia pa leitungah mi bang paisuk hi vaw. Halleluiah. Tui nak gen nuam lo ciah tui dawndawn ding. Pasian pen Johan a lian 5 a neu 43na sungah Jesu in, ka Pa minin kong pai a, note nong sang kei uh hi. Ahi hangin midang khat minin hong pai leh na sang ding uh hi. Jesu in ka Pa minin kong pai a, a cih tak ciangin tua kampau pen kua hiam cih leh Jesu hi. Pa min pen Jesu ahi na, Jesu mah pen teci pang hi. Halleluiah. Tua a nuai a simsuk lai leng Mosi te i, Mosi um taktak len cin uh, keimah na hong um, nong um ding uh ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Amau deih laklak uh inah Jesu a kituiphum laitaka van pan aw ging. Jesu a kituiphum laitaka liang a va khutu hinah a Pa le Tapa Kha Siangtho hi lo hiam? Lai Siangtho in ci lo, amau beh laplap. Ei Lai Siangtho ei la om vet lo. Cin Kam in la phuakin, gual neih kha pen mu in man thei a, ei neih kha in mu zong bawl hi e. Amau neih kha pen mu zong tuahsak thei e. Jesu a kituiphum laitaka amau a Pa hi, a Tapa hi. Lai Siangtho ah hih teng pen Trinity pulupna hi ci. A Lai Siangtho ah hih Trinity pulupna ci la Lai Siangtho ah om lo a, um vet ken. Tuate pen Lai Siangtho langpang thugen ahi hi. Up lo ding ahi hi. Tua ahih maninah Jesu inah denga i gen mah banginah hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka phut ding hi. Ka cih limlim pawlpi pen Jesu ahi hi. Ka cih pen na siate zong hi lo inah, ka cih pen Jesu in ka pawlpi ci ahih manin, pawlpi pen Jesu ahih manin, Jesu na up nak leh pawlpi a inntek penpen na hi hi. Halleluiah. Thang Lian Sang in a thugenna khatah pawlpi mite khat pen citak lua inah a siapa tawh kitawng inah a kitot tak cianga a siapa tawh kam kisangkhial inah a siapa pawlpi pan tawp o a cih leh, aw hi maw cih la nial se lo. Nipi ning tun cia man kuang khat la, Halleluiah, amen, ai fori bigi senda lai, Halleluiah ci sa la la sa ziahziah. A sawma khat a et le lakhia. A yang la a kikhawmte hong tun tak cia amah la sa la la man nai vetvet lo. O pawlpi upaten, nang i siapa in pawlpiten hong hawlkhia ci lo hia, nang bang cin zia kikhawm a ne a cin. Kei Jesu in ka pawlpi ka phut ding ci ahih manin, Jesu i kiang tun theih nading lampi pen hih pawlpi ahih manin hong hawlkhia zo kei, siate hang kei, upate hang kei, Jesu ka upna hangin hih pawlpi ah om ing ci hi. Pawlpi ah maw, na sia le na upate hangin om ken. Lai Siangtho ah thuman thutak ahihna tawh ding in. Na siate hong si mang khin ding hi, upate hong si ding, ei hong si ding. I si ding ciang koi teng tung ding hi. Pawlpi khempeuh i lamet vangam hi ven. Vangam tung nuam lo maw, na siapa in zong a si ding hi ven. Khuapite na nu zong muang ken, na pa zong muang ken aw a cih leh, a pa in sung pan, no na nu le na pa muang kei le kua muang ding na vua, ci a han pheng op dan a. Sanggam u le naute, leitungah muan ding Jesu lo ngal om lo hi. Pasian na phatna ah Jesu bek mitsuan in. Ka pawlpi ka phut ding hi ci ahih manin, pawlpi a neipa pen Jesu ahih manin, Jesu tawh na kipawl nak leh tua pawlpi a nuam na sa semsem ding hi. Halleluiah. Tua pawlpi pen sisan leitungah tampitak a luan hangin, tua pawlpi pen Sawltak a lian 20 a neu 28na Jesu in si tawh ka lei ka pawlpi ci hi. Pawlpi pen si tawh a lei Jesu in ah, Jesu in si tawh a lei pawlpi ahih manin ah, Jesu i sisan ka um taktak hi na cih leh pen, Jesu i phuhsa pawlpi thuman thutak Pasian khat pen na up leh pen Jesu sisan a pom na hi hi. Si tawh a lei pawlpi a cih pen Jesu in tua a lei pawlpi thuman thutak pen sawltakte upna tawh na upna na teh ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi tampi takin ah Jesu ki-um ciat, Jesu nung kizui ciat hi. Ahi zong tua Jesu i phuhsa pawlpi pen a lehlak om ding ci-in ah Peter in gen. Peter masa a lian 2 a neu 6na pan genna sim leng, Zion a suang, Zion a kiphut suangpi pen zahhuai ngei lo ding hi. Tua suangpi pen Jesu a umte pen a manpha suang nei hi a, a um lo mite a dingin hoihna a suak hi. Amau deihtakah halleluiah, amen a ci cu a hoi a, Lai Siangtho in gen Peter in at kik. A dingtang, a mual ngei lo, a kikhel ngei lo suangpi Jesu phuhsa Pentecost in a pen thuman thutak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, na pawlpi pen sum le pai tamna tawh teh ken. Kei si leng hiah ka luangpham ding pawlpi a om man a mi tampi tak om hi, khial thei mahmah hi. Memphis ah ka om lai inah, sushi ka zial laitak inah, ka pumpi pen paikhia inah, ka paikhiat tak ciangah etsakna Topan mangmuhna hong pia hi de ve. Hell gam tung ding khat i hih nak leh puanvom mi nih in dawn lian. Vangam tung ding khat i hih nak leh puankang mi nih in dawn. Jesu min hang a i cihtak ahih leh, cihtakna ciang ahih leh puankang mi nih in dawn. Ahi hang a Jesu min hang a na lian tampi a semte pen vantung mite lawp citak a lawp. USA khawng i tun ciang vanleng kuan i case worker ten saithu diang dawn leklet dan a. Nang kua case worker nei a naite nei nai saithu tua khit ciang a zing ciang maban kizom ahi ve. Sanggam u le naute, tua na pawlpi pen na sih ding tak ciang Lai Siangtho tawh na teh kei a le maw, hell ah tung ding na hi hi. Jesu in pawlpi pen ama kiang tun nading gen sitset hi ven. Tua pawlpi ci-in amah tawh kum thum le lang a kikhawl sawltakte upna tawh na kibat kei leh na pawlpi upna pen a paikhial upna hi hi. Kum thum le lang Jesu si kivui thokik, van a kah ding tak ciang genkhol sitset, a pawlpi phuh dian, a pawlpi Pentecost ciang a sep dan ding phuh sitset, gamtat dan ding. Ei dan a pawlpi phuh den ah Lai Siangtho bang ci leng hoih dei a, siapa, upapa, tua hoih lo ding maw le cih dan a Jesu in pawlpi phut lo. Mi hoihsak tawh phut lo, amah pawlpi nei pan, ama i cih lo buang thu a sa lo pan, ama i cih dek beng mah thu pia hi. Marku a lian 16, a neu 16na sungah a genkholhna le tangtunna gensuk pahpah ding hiam? Pentecost ni hong tung, Pentecost ni hong tung ta. Pentecost ni hong tun tak ciangin Jesu genkholhsa khempeuh hong tangtung ta. Marku a lian 16, a neu 16na, lungdamna a thu um a kituiphumten gupna ngah ding hi. Pentecost in lungdamna thu a um mi khempeuh Jesu min tawh kituiphum pah hi. Luka a lian 24, a neu 47 panin ah mawhmaisakna Jerusalem pan kipan ding hi. Kha Siangtho hong tung ta, mi khempeuh a mawhna uh kisik ta. Hong kisik tak ciangin bang ci? Peter in ah, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khazih min tawh kituiphum un. Sawltak a lian 2, a neu 38na gen pah hi. Luka sungah mawhmaisakna pen Jerusalem pan kipan ding hi ci-in, Pentecost ni hong tun tak ciangin na mawhna uh hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un ci-in hong tangtung hi. Halleluiah. Johan a lian 3, a neu 5na, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kei leh Pasian gam lut lo ding hi. Tua pen Pentecost ni in mah tangtung in ah, Sawltak a lian 2, a neu 38na mah hong tangtung in ah, Peter in, na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un. Tua hi leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh ci, Jesu minthanna tang ta hen. Sanggam u le naute, tua mah bangin Jesu in ama kiang tun nading gen sitset a, tua a gen sitsetna khempeuh sawltakte in Pentecost in sem in ah, tua sawltakte i sep bang tawh a kilengat pen Galati a lian 1, a neu 8na, kote gen bang lungdamna thu sim lo, a dang a gen om leh hell gam tung ding ci hi. Sanggam u le naute aw, na pawlpi pen Jesu min tawh kituiphumna pawlpi a le, a langpang pawlpi a le paikhia in, hell gam lampi ahi hi. Sanggam u le naute aw, na pawlpi pen Pasian khat ci pen, Pasian thum, thum gawm Pasian khat upna biakpiakna le paikhia in, Lai Siangtho tawh kilehngat upna hi, pawlpi ahi. Gensuk lai ding hiang. Sanggam u le naute, tua pawlpi khat dong leng, hita pawlpi khat Pentecost in ni, ei Pentecost in ni, ama pawlpi bum khempeuh in manpih ngeingai. Ahi zonga Lai Siangtho sim le mihing 3000 val kibehlap hi, a tungate sim nuam nawn lo. Pawlpi khempeuh dong vo. Pawlpi kipat hun koi teng hiam cih leh Pentecost in ni a vek a ci mang ding hi. Ahi hang a Pentecost in ni a thupiang um lo ahih manin Pasian heh citak a heh ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in bangci ding a Mangmuhna i sim 11na, a bia mite va teh in. Na pawlpi a biak dan, a phat dan pen sawltakte phuh pawlpi tawh a kibang hiam? Na teh ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Lai Siangtho lui sungah mi tam biakbiakna Pasian tungah Pasian pen a kingat loh dan. Elijah le Baal kamsangte en ve uh. Baal kamsangte 450. Elijah a khat bek hi teh uh, cau ven ka lai sai. Baal kamsang 450 ci leng tuate member nei lai ding ci leng tam dan ding bel. Baal kamsang 450 ci pen tu la pastor, reverend ngah vive, doctor khawng om kha lai inteh. Tuate member mi zong nei lai ding hi. Ahi zongin Pasian tawh a omkhawm den, sun le zan a omkhawm den Elijah pen tam a kinga lo ahih manin, thuman a kinga pa khat bek in lau lo hi. Halleluiah. Baal kamsangte hong biakbiakna pua mah vaw. Hihte a thupi ka sak mahmah ZIV Lai Siangtho a sim leng, Kumpite masa a lian 18 a neu 25, Elijah in ah bang ci hiam cih leh, no Baal kamsangte aw, ei Lai Siangtho tua Kamkhua Thang khitte, na pasiante uh sam un ci. ZIV ah, na Pasian min uh lo unla kiko un. Na Pasian min uh lo unla kiko un ci a cianga Baalten Pasian min nei lo ciang, Baal a cianga, Baal, Baal, Baal a ci uh hanga, a dawng ding min om lo a cianga, sun khua, sun lang bang ko uh citaka ko Baal, Baal a ci hanga a dawng ding om lo. Pasian min thei lo a cianga, a min om lo a cianga, a mi zong om lo hi pah ve. Elijah bel pil ka sang hi ngei ka ve. Na Pasian min uh lo inla kiko un na Pasian tung vua. Trinity te tawh kikum in Pasian min bang, Pasian. Ka khuapihte khat in ah, a min bel gen kei ni in ah, Pu aw, tangpi ngasa hih om in ah, ngasa hih ci cianga ngawi, ziah ngawi ah a ngakte om in ah, ngasa si kim pian ta ei, hai pian ta ei, a lu kipei vatvat ta ei a ci teh, tawm thei ta a cih tak ciang kitawm pan ei ve. Huai hang tawh deihtak kideng ziahziah, kideng ziahziah. Tua ka khuapih papi khat in, lawm, mite ngasa a mat tak cianga lui tawh lam a tai leh nang lui khung lam a tai len cin ngasa tampi tak na man ding cih khem. A man zong tua papi pa i kamgen um ai cianga, hei, ngasa man thei ta a cih tak ciang amah zong mi lui tawh lam a tai leh amah lui khung lam a tai tai in luangngel tung e. Luangngel a tun tak cianga luangngelte, na pa min bang ci, pa. Na nu min bang, nu. Na khua bang, khua a cih leh, a nu min la thei lo, a pa min la thei lo, a khua la thei lo a cianga, khua khempeuh laikhak in ah, tangval neu khat hong tung in ah, kua tu kua ta hiam thei kang in ah, a neiten la vo. A pa min thei le pen kipuak lian ding hi. A nu min thei le kipuak, a khua thei le kipuak ding hi. Sanggam u le naute, Pasian min na thei mah hiam? Baal kamsangte dan in ah, a Pasian min uh thei lo, Baal, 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 Baal a ciang a dawng ding om lo. A cihtakna tawh peh le sun lang pen, oh, lianga a kiot uh pen Pasian dawng mahmah ding hi. Ahi a tua cihtakna a Pasian kikha lo a, ama min a gumte Jesu'n domto hi. Halleluiah. Jesu Pasian. Jesu ka Pasian min ka thei, tua min lo buang. Amau bel dengai cih dan tan, na pa min bang pa, Pasian min bang a le, Pasian. Naupang khat dong leng, na pa min bang? Ci leng pa. Ci le pen ka lai sai. Hai i tak ing ci di ven naupang khat dong leng ci nu. Na nu min bang? Nu ci le ci. Zi khong na nei khia dang ahi, papi pa hai tak e, a zi min nang thei gih lo, ci di ven. Pa min thei lo biakbiakna piate pen a hai pawlpi, a paikhial pawlpi ci leng kikhial lo hi ve. Pa min lawmlawm thei lo. Lai Siangtho sungah Pa i min, Tapa i min, Kha Siangtho i min, Jesu ahihna pen Lai Siangtho nungzuite'n a gen bel a nei a, tua pen mu lo, um lo, thei zo lo cih pen sang a kahkah huang. Ko u lai sang kah tawh kibang ahi ve. Ko u lai sang kah in a min a sap khit ciang a leng khia mang. Tua tawh kibang ahi ve. Khusei khawng bawl ziahziah, pa min thei lo khat in khusei bawl ziahziah. Gupna ngah ta tei, gupna ngah ta tei, cih tawh khamuang, halleluiah. Tua nang halleluiah, Jesu zak inteh, a min thei lo ven cin. Late 91, a neu 12 ah, ka min hong thei min mun sanna ka koih ding hi ci hi. Jesu min na theihna in eite innpi ding pen lei hi lo, vankham khuapi in Topa'n koihsak hi a min theite dingin ah. Min thei lo Pasian ten inn nei lo, amau inn pen hell. Hih suangpi tawh ka pawlpi ka phut dingah sihna hell khuk ten a zo kei ding hi. Tertullian phuahtawm, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna a zangte le tothum a umte pen hell gam tawhtang a lente hi a. Bang hang hiam cih leh, lepchiam le amau hell gam leng ding a ciang a, a tawitawi e, kiphasak ngam e. Pasian khat um in Jesu min tawh kituiphumte pen vangam tawhtang a neite hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat in ah, sun nono tua Peter i pawlphutna tawhtang na gengen uh, ninhuai taktak hi. Cin kei zong bang ci dawn ka hiam cih leh, inn khempeuh ah tawh om ciat hi. Tawh nei lo cih pen lamgei a vak khutdawh ngen tadawngsa ten tawh nei lo hi. Tua ciangah nang vangam, vangam pen na inn taktak hi cih na theih, na theih ciat leh tua tawh pen na nei taktak ding a, tawh a nei nai lo nei leh lamkal a khutdawh ngente tawh na biakna kibang. Amau tawh nei, ei tawh nei khawng, halleluiah. Ei sang uangsak Jesu bang lo le, Jesu min tawh. Ei tawh nei khawng hong kawm. Gentehna bangin ahi ka, ken mawtaw tawh, ka mawtaw tawh thaw tuang in ah, ngawlsak dingin ah. Ahi zongah ama tawh hi lo ciangah, ama lungnuam lo ding. Ang kawm pak. Nungak helna khawngah tanglai danin a lawmte khohsut teng tawh kizem, taih khedap tawh kizem. Ko in tua dolcial ka nei uh, zang khawng eka tua zah ka nei uh. A cih leh um lua ci a teng in ah, a ten tak ui, na khohsut nong hel lai na si le lawmte ka kawm. Zang e, khuapihte a ka gen. Neih khat zong nei lo cia, en a cakcak disa cia maw. Mi a tawh na kisak thei le na ngai nai lo. Na pawlpi pen ei gupna ngah ta tei, gupna ngah ta tei. Ci ziau tawh gupna kingah lo. Sangkah kan nu le pan inn pan ong cei ci tawh kuamah lai ong om lo. Sangkah na sia, siate i ong cei ong cihna bek tawh lai kiong hi. Tua men na upna pen na siate in ong cei ci tawh khamuang ken la, Lai Siangtho in gupna bangte hiam cih tawh na teh ding na upna thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Amau a min thei lo. Na pa min le bang pa ci haihai uh. Tulaitaka pawlpi liante dong a pa min uh thei lo di ven. Cin Kam Man la phawk in, Buddha Muslim ten a biak Sian Mang min na thei buang e. Zo tui mom no Sian Tong Awi ten a biak Sian Mang min thei lo pin thangvahna va bang ka leng ding ci zong nawngkai e. Jesu sim lo zong nawngkai sa, en zong nawngkai sa hang mate. Amau la vangam kituntun, amau vangam la hell. Tua manin a Baal ten Pasian min thei lo manin Baal, Baal a sap hanga Elijah in a thei lo a cia Baal in min nei le na Pasian uh vak hi inteh. Tui Mangpau le vak hi vak. Na Pasian uh vak hi vak sam vo. Ai anga a dawng om lo cianga Elijah in a na Pasian uh khualzin hi vak sam uh ihmut ihmu hi vak. Nuhnau sak mahmah sam hi ve. Amau a cihtakna tawh Pasian in pia hi le bel tua Baalte a bel Baal kamsang 450 ci pen pasal bekbek hi ding cianga a ul tawh a bit tawh om hanan ding ahi ve. Ei dan Jesus, Jesu o. Ei amau min thei lo ong kawm min a cianga thei lo e. Pasian, Pasian a cianga Pasian thei lo bang Pasian pen thuman thutaka Pentecost in a pawlpi a kiput lo ten Jesu min bangzah ta a sap zonga Jesu in thupi sim lo hi. Jesu in Pentecost in a pawlpi a phuh pawlpi bek thupi sima tua bek mitnauta bang en ton hi. Nangma Jesu in, nangma Jesu cihcih pen Pentecost in a sawltakte phuh Jesu mah ahi ding thupi hi. Pasian min thei lote aw hutgawp. Elijah na Pasian un dawng lo ciang keimah kipan ta ning ei leh. Cina Elijah kipan. A kipat tak cianga a biakna teng pen suang 12. Suang 12 cianga koih a tui sung. Tua suang 12 biakna tau pen bang hiam? Pentecost ni a sawltak 12 etsakna hi a, tua tui in cia tua 12 te i tui zat Jesu min tawh tuiphumna etsakna hi. Halleluiah. A man khit tak cianga Topa a cih ma deuh vantung min a min thei cia nak lawp lua. To a cih bek khesuk dia lamen liang kai ve. To a cih le khesuk lian dia bang hang cih le ama Pasian thuman thutakte pen hut citaka hun e. Gup citaka gum. Sanggam u ne naute nang na hih ning nianga Pasian min thei na mai Pasian it citaka ngit di hi. A min thei lua ka cianga khatvei nasep ka kuan a le gua hong zu thelthel inah mawtaw pan gua hong zu, mawtaw pan ka pusuah le gua hong zu thelthel. Hong zut tak cianga ka lungsim a la pen mu bang ngaih cim lo ka to Jesu aw a cih leh mittawhna kimu thei lo hang cia suak khat hang suak. Ka laisai ka pumpi tungah gua hong zu ziazia in tak ziazia inah ka lungsim hang suak inah Sutno aw, nang pen kei hong mu nuam mahmah ite. Tua na pumpi tungah guah mal khempeuh pen kei khut hi, kei banzal in tuat in aw hong ci inah Halleluiah ci tua guah, tua ni-a guah ka pumpi tungah hong tu khempeuh nuamsa lo in vanlam ngan kap beba kai ve. Hei Topa, nangma banzal nuam mah si e maw? Mite cina dia, guah thuak le cina dia ci ei bel Topa banzal cina a ci vanlam ngan i guah khawngah i mai khawngah guah hong tu ziahziah le en nuamsa mahmah. Tua khit tak cianga ka khitui nak luan mahmah tua ni pen deihtak hi ci ziahziah. Tua laitaka deihtak van gingin khuang phelep, khuang phelep tak cia lei le van kikala ci om zalzal cia Sutno, hua khua phelep pen lei le van kikala am zalzal ci pen mun khempeuh om Pasian hong ompih den keimah ka hi. Sutno na na sem ta in. Halleluiah ci pai phei. Ken tua ni tui thawl thum pua. Tui thawl thum ka puak tak cia lawmten Sutno tuni tui tam puak ci cia cin. Ei hong sa bian bo sa, vangam lut nading tui mah hi ven. Topa in hong ompih le pen mun khempeuh nuam lua hi vaw. Halleluiah. Ama min deihte pen Topa in ompih nuam hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, na pawlpi in gupna hong pia lo, Trinity upna ahih leh paikhia in. Vangam ut gige na hih leh Trinity to thum biakna pan na paikhiat hun ta hi. Tunlai a hangsan theithei khawng thuman na sak vua leh Lai Siangtho hang, Pasian hangsan sa lo mah lo. Hell gam lawn mang dih ven. Mi tamna khawnga kei bel pong mawhna la nei lo inga, mawhna la bawl ngei lo inga, Pasian hun sam lo dia ka thunget sunsun Topa nang dawng ahi teh. Tua tawh khamuang ken. Thuman biakna na biak kei leh hell gam tung veivei ding hi teh. Jesu in telsiamsak ta hen. Thuhilhkikna a lian 23, 1 pan 3na ding a sim. Kikumsuk ding hiang. A ciltang a kitam ahih kei leh a pasal hihna a kim lo siangtho pen munah lut thei lo ding ci hi. A pasal hihna a kim lo cih pen gan pen ta nei lo ding hi dei leh a cilnget. Tua cilnget ten ta nei thei lo. Tua mah banga tuate pen siangtho pen munah lut thei lo ding ci. Biakpiakna Jesu lam Pentecost in a biakpiakna ahi kei leh na pawlpi pen cilnge pawlpi, cilnge upna. Bangzah tanna Pasian thu na gengen zonga suan le khak om lo. Cilnge upna ci Lai Siangtho in ah. Halleluiah. Tua bel halleluiah mahmah hi ve. Bangzah ta deihtak khitui a luang hanga Jesu a ding kha mangthang mat kha, a kiang a tun om lo a cianga amau ding cilnge biakpiakna. Halleluiah, laba, laba, sia, laba a cianga Satan a phatphat hi lel bang hanga cil kinge te pen. Siangtho pen munah kilut thei lo ci hi tuate. A nuai-ah simsuk lai ding hiang. Zawltate siangtho pen munah lut lo ding. Zawlta peuhmah siangtho pen munah lut lo ding. Bang ciah zawltate na pa thei lo. Thangnote tawh ka sepkhop lai a, Pa Biakte tawh, Benete numei khat naupai kengkang inah, na pasal kua hia ka ci vele, a dot vele, thei lo ci. A man thei lo ci a, taten bel nak thei lo dih ven. Zawltaten a pa min thei lo. Na pa min bang thei lo. Na nu min bang thei sam. Trinity ten a phuaktom Tertullian bel lot ngah mahmah, Nicene Council ci hong lot ngah mahmah, a pianna nu bel lot ngah sam. Ei, a pa uh thei lo. Pasian zong thei lo. Zawltaten Pasian a pa uh thei lo ahih manin Pasian hi lo. Zawltaten a pa uh thei lo ahih manin na pawlpi in Pasian bangzah ciah, Pasian min bang hiam ciah a thei. Na siaten hong theisak en, na sian a theih kei leh zawlta upna, zawlta biakpiakna pawlpi ahi hi. Jesu in telsiamsak ta hen. Halleluiah. Zawltate pen bang ciah a paipaina, bang ciangah, bang maizum den e. Kei pa nei lo, pa nei lo cinah. Tua ciangah Trinity kha zong ei Oneness te tawh khana khawng sem le amau pa nei lo ciangah tang thei vet lo ve. Ei pa nei cia lam ziazia khatvei biakinn lui lai-ah nupi khat kamsang khat dan khia Kawlgam pan pai kena. Tua bang bel worship sung, hei sa sa, Satan gol lel in ta ta, hei. Tua ciang bel kibang ta. A hiang vanlapi hong kiat tak ciang tua pen hi hi ci deih taka ngasa dai na mu tawh mat banga hi ci chau chau e. Aw, kei zong deih ta tho dih. Hei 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 sa la la ka sa khawm a. Ama tang zo lo. Amau ei pa nei taktakte kiangah a omdan thei ton ngop. Sanggam u le naute aw, Pasian min Jesu hi cih na up kei leh, na theih nai kei leh zawlta biakpiakna ahi hi. Tua panin kemkhia inla sawltakte i phuh pawlpi ah hong ciah in. A nuai simsuk lai ding hiang. Ammon mite le Moab mite siangtho pen munah lut thei lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Egypt le Kanaan kikala na pai lai-un tui le an le tui tawh hong dawn kha lo ahih man siangtho pen munah lut thei lo ding ci hi. Sanggam u le naute, tu laitakin ah Israelte Egypt pan Kanaan gam a pai mah bangin ei zong lei pan van Jerusalem manawh a paipai i hi hi. Tua manin ah na pawlpi pen, na pawlpi in Pentecost in ah Jesu min tawh tuiphumna a dawn a um pawlpi ahih kei leh siangtho pen munah lut thei lo ding hi teh. Bang tui tawh dawn lo ven a pumpi. Ammon mite le Moab cihte pen bang ci? Bang hang Pasian it lo maw, a bawlsa mi mai lo it maw, it lua hi. Ahi zong thuman thutak a kinga lo ahih manin a pumpi uh Israelte tui tawh dawn kha lo, tui pia lo ahih manin siangtho pen munah Topan phal lo hi. Tua manin Israelte uh Abraham Pasian, Isaac Pasian, eite i Pasian pen Jesu ci-a na up kei leh siangtho pen munah na lut kha kei ding hi. Gamtat hoihna tawh gupna kingah ding le kingah vet lo. Tuna gamtat hoih mahmah a kicite sangin gamtat hoih zaw ken thei lai. Mihaupa le Lazarus. Mihaupa pen a gamtat ken hoih sa, min hoih lo a gen hang tuni a hoih nin gen leng. Mihaupa gamtat hoih lo a kisa, meima tawh a kidim pen inn sungah lutsak a, a sabuai nge an ne, an neng kia tawmsak cih pen gamtat nak hoih lo hi ven. Tulai-a virus nei khat nen sungah hong leng nading ci le, ei, ci di ven cin. Tua virus ang na sia zaw lai ven. Mihaupa gamtat nak hoih lua. An neng kia tawm a, a gimnam sia mahmah ding a ve mi si, cina, meima tawh kidim a cianga. Mihaupa in, hong lut in, hong lut in, a inn a phal. Hong lut in, hong lut in. Lawm. Ken tuate zong huhna tampi tak pia. A inn sungah lut a phal a men gamtat nak hoih lua hi. Sanggam u le naute, mi tampi tak a kei a kipanin ah gamtat hoih kici hangin tua pa pha zo nai lo ding kilamen lai kei ve. Ka cihnopna, meima tawh kidim inn sungah lutsak a an pia hi ven. Ahi zongin a ni vuang si, gamtat hoih mahmah tawh gupna kileh tua mihaupa in ngah ding hi. Ngah lo lua kisa bangci, hell gam ah hong tung biangbuang tua gamtat hoihpa, gamtat a suangte. Tunlai a pawlpi pastor-te gamtat pha tawh gupna kingah hi a cite pen a khal lo ciang hell gam ah hong kubeba ding uh. Tua mihaupa in bangci, ei, Abraham aw, Pasian aw, inn hong pia in, suai hong pia in, ka sipuai hong miansak in ci ngen nawn lo. Tuithawl khat zong gen nawn lo, beel khat zong ne, Lazarus in ka lei hong kawtsak hen. Mihaupa in hell gam a tut ciang bang ngen, tui ngen hi. Gamtat hoihna tawh gupna kingah hi leh mihaupa in ngah ding. Ahi ngah a nuntak sun a pumpi tui tawh dawn kha lo men hell gam tung veve hi. Tua manin sanggam u le nau tawh gamtat bangzah tan hoih sawm vei za zongin na pumpi Jesu i thupiak tui le Kha Siangtho tawh a suak lo peuh Pasian gam a lut thei lo ding. Jesu kammal, Jesu min tawh na kituiphum kei leh hell gam a tung veve ding na hi. Ei Khristiante sang gamtat hoih zaw, Muslimte tam zaw lai. Tuate a tung dia gamtat hoihna tawh Topan gupna pia hi lo. Ama i thuman thutak a umte bek Jesu in gupna pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihaupa in, Lazarus in ka lei hong kawtsak hen. Aman hell gam pan deihtak a la sa to. Cihsak ni la. Men ne la. Lazarus in ka lei hong kawtsak hen a cihtak cianga Abraham in ah, nang le kei kikalah guam thukpi in hong hal leh a cihtak ciangah vantung mite in, sul le kik thei nawn lo, sul le kik thei nawn lo, kisik lua, kisik lua in a thu dang om nawn lo. Ni vei sihna hell khuk pan, Pa Abraham aw, ci-in tau ngeungeu. Hell gam pan a tau ngeungeu hang Gupna hun bei ta. Sanggam u le naute gupna ni tum nai lo hi. Jesu min tawh na kituiphum nai kei leh vangam tung lo ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Vangam tunna. Tua leh a sunga a bia mite va teh in. Denga gen. A pat nihna. Sanggam u le naute ei Pentecost ni-a Pasian khat um hi, Jesu min tawh kituiphum a zangten bang thupisak ding hiam cih leh sianthona thupisak ding hiam? Halleluiah. Sianthona lo tawh Pasian gam kilut thei lo, vangam kilut thei lo, sianthona thupisak ding hiam? Denga ci mah, ka pawlpi pen Jesu ahih manin hih pulpit khawng pen Pasian thugenna bekbek a zat ding pen Jesu in a deih pawlpi ahi. Thu le la, thu tuamtuam gen hang Jesu bit a lut lo. Zion Group tuang in ah news tuamtuam ka ngaih hanga ka lungdamna penpen bang hiam cih leh, gum ngah mi kibehlap hi a cih ka simkhak tak ciang tua val ka na ka lungdamna om nawn lo hi. Lungdam cita lungdam hi. Amah bek lungdam hi kei, vantung mi siangthote na leng Jesu a kipan lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute, sianthona a thupit dan gen leng. Ei Pasian phat, Pasian khat upna bullen mahmah, Jesu min tawh kituiphumna bullen mahmah, sianthona na thupisak kei leh tua denga i gengen Trinity te tawh hell gam a tung dinga na tun nading uh kibang. Gente khat hong gen ning ei. Pa Thaw Tuang le Niang San tawh Hau Lun tawh hong pai le maw? A nau teng Hau Lun ha. Hoih tak na ngai len ci dawh. Ziam pai tawh vawh. Nang pen mopa. Jesu i a phuhsa pawlpi pen Jesu mo ci a cianga. Niang San pai di ve. Monu. Niang San le gentehna maw, Niang gentehna. Niang San le Thaw Tuang pen kingai, kiteng ding. Gentehna. A tua ma deuh a kei Niang San tawh kingai ding, amau kingai ma deuh a. Kingai ding ahi zongah kei tawh kikhen khin dana om den Thaw Tuang tawh kiteng ding e. Kiteng ding a, a kiten tak ciangah, deihtaka kilet that kei, a kilet that sung teng pen kam khawng kiciamna, khua vot te leh kong it veivei ding hi, nisat te leh kong it veivei ding hi, a cihte hong pai ta e. Ahi zong tua service man khin hen la, a zawl lui kei tawh kithuah leng a lawmpa lungkim diam? Lungkim lo ding. Lungdam ei. Lungkim lo ding mate. Tua mah banga Pasian phat a Jesu tawh kiteng halleluiah cin service man khit tak ciang na zawl lui, sada, kunza, zute tawh na zawl lui tawh na kiten ciang Jesu a lungdam ding. Lungdam lo ding ei ve. Jesu mo hi ven cin. Na pasal sada, zu cih kei ahi khak ding pen Jesu dah mahmah hi ei. Denga a kiten sung tenga khua vot ta le ci pen deihtak kilet that sai khawng bang thu zazen. Thu khit tak ciang kikhop khit hun man ta, a zawl lui pa tawh kimu na ngei a kimu. Nuamsa mahmah. Deng a kilet that a kitenpih pa, a lawmpa pen khasia mahmah ding hi ve. Sanggam u le naute, nang zia biakbiakna phat citak a phat cina kikhop man ciangin ah na ut bangbanga na omna, nu le pa mawhna ahi zongin, sada ahi zongin, zu ahi zongin, kunza ahi zongin, tuate na khoih kikna, na zawl lui na mat kik pen Jesu dah citak a dah hi. Na lawmpa Jesu thupi ngaihsut in. Jesu in telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh tawmvei sung kiten nading ci kuaman kilet that na. Nang tawh pen nai 2 nai 3 sung kiten nading ka kilet that kuaman ci lo hi ve. Jesu i pen a tawntung a ding um ei man, Jesu a ding a tawntung a citak ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tuate tun nading gen leuleu ding. A zawl lui tawh A zawn lui tawh hun a ngah kikkik, a la kikkikte pen i tun nading gen leuleu dih. Biakinn ah halleluiah, amen. Kiteng lua Jesu tawh. Jesu a ken ngai lua ing, Jesu I love you ci lua. Kikhop khit ciangah sahdah khawng, kunza khawng, raza khawng, tulai nungakte a lawmpa khawng, dawnthawng khawngah a ut ut a gamtate pen Lai Siangtho in mithatte vangam a tung diam? Tung lo ding. Kunza nete, guih thei kham theite vangam a ciam tung lo ding ci setset hi hang. Tuate tawh a tun nading kibang, nu le pa mawhna a zangte tuate tawh a tun nading kibang, kei gen Lai Siangtho in gen. Hong sim mahmah ning. Galati a lian 3, a lian 5. Galati a lian 5na sungah maw, sim leng. Galati a lian 5 a neu 21na pan sim ning ei. 19na pan hi zaw ei. Si le sa gamtatnate a kilang zo hi. Tua gamtatnate numei tawh mawhna, kihhuai gamtatna, lunggulh luatna hanga khelhna, milim biakna, mibumte, kitotna a bawl, kitotna, kidemna, hehna, kiselna, kikhennate pawl, enna, zukhamna, a nuai simsuk laite, tuate in pen bangci, Pasian gam a luah kei ding uh hi. Kei gen hi lo, Lai Siangtho in gen. Kingai ding, nungak le tangval. Kiten ma-ah na mawh lo hell hi ziau, na kikhel kei vawle, na sih vawle. Kei gen hi lo, Lai Siangtho in gen, Pasian gam a luah kei ding, Pasian gam koi teng a vangam hi ven. Lawmte khia ka gen dana, pawl dang a pasal neite pen tettan halleluiah ka ci ven. Na nuntak le halleluiah na ci ven, tettan halleluiah. Ahi zong a oneness pawlpi a, Pasian phuhsa pawlpi a na om vawle pen halleluiah na ci vawle a tawntung halleluiah ka ci. Ka ci hi ven. Tua cianga sahdah khawng muam a, kunza khawng na muam, halleluiah na ci le tettan halleluiah. Tettan halleluiah hi lo ding, Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi manin a sanggam u le naute aw, Pasian khat up citaka um a, a nungtolhsa a zawl lui tawh a kithuah teiteite pen Lai Siangtho in numei kizuak ci, Jeremiah a lian 3 ah 1 pan 8na simsuk le cin. Pasian khat um a, a ut a gamtat kikte pen numei paktat, numei paktatte mi kih nei lo hi. Tua hi manin sanggam u le naute, sianthona tuni takin a za mi khempeuh in na zawh loh kha mah thei ding hi. Ahi zongin Pasian in kikhelna deih hi. Kisikkikna deih hi. Lai Siangtho ah a kisikkik lungtang le a kisikkik vet lo lungtang gen ding hi. Peter pen Jesu zuak lua kiciam Pasian min tawh, nang Jesu nungzui lo na hiam? Hi mahmah keng, ka hih leh Pasian dawm kei ta in, Pasian min tawh kiciam hi Peter. Lai Siangtho ah Pasian min tawh na kiciam kei ding uh hi. Van le lei tawh na kiciam kei ding uh a cih pen Peter mahmah kiciam hi. Ahi zongin Peter pen kisik kik ahih manin, aw Topa, ka mawhna hong maisak in, Topa Jesu nang hong zuak kha ing. Aw nangmah nungzui hihna panin Topa, hi keng ci kha in, nangmah hong nial kha ing. Ken nang sangin thupisak zawk nei ka hih manin Topa aw, ka mawhna hong maisak in, a cih tak ciang Topa in sang hi. Sang lua kisam Pentecost mihing 3000 lakah thugente Topa in zang hi. Tua kisik kik lungtang pen Topa in deih hi. Halleluiah. A kisik kik thei lo lungtang Jesu lehhek Judas Iskariot. Jesu in a nu gil sung pan piang kei le hoih ding hi ven a cihna pen bang hiam cih leh, aman Jesu, Peter pen Pasian min tawh kiciam, Pasian min sanga a kiciamna sanga a nem zaw ci ni. Jesu zuak kha. Pawlkhat le Jesu zuak kha. Ahi zong amah kisik dinga lam ngaihsun kha lo, thangpai ngaihsut. Ehe, hih Jesu ka zuak khak pen kisik kik ding peuhmah ngaihsun lo cianga, guiawk ding lamah ngaihsun kha cianga si lo hi. Judas Iskariot a mawhna pen thum kik ding le kisik kik ding ngaihsun kha lo men, ama ding sihna hi. A kisik kik lungtang pen Topa in deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, tuni khial kha mah ni teh, mawh kha mah ni teh, sianthona zo kei kha mah ni teh, Peter bangin na mawhna pulak le cin Topa in sang ding hi. Hih sahdah ka muammuam hang sawm a khat mang lal veng a. Hih sawm a khat sahdah kunza hong ka muammuam hangin ah kikhawm pongman veng e. Tua pongman tawh lungtang khauh ken la Judas Iskariot bangin ah, aw Topa mawh mah ing ci-in ah Pasian mai khuk dinin. Halleluiah. Halleluiah. Tua a kisik kik ama mi, ama thumte pen Jesu in mitnauta bang en hi. 12te, nungzui 12te Jesu in bang ci? Zenna na puk loh nadingun thu ngen un. Tua thu ngen un a cih khit tak ciangin a pa a pai khit ciangin a et kik leh lusu pahpah. Ehe, dengma kam kivaikhak a bang hang lusu pahpah na hi vua? Tai ngawp lo in ah nusia vet lo hi ei. A lusupi mah a phong pen Jesu ahi. Nang zong na thanemna pan hong phong kik ding pen Jesu ahi. Na lungkiatna pan hong thakhausak ding pen Jesu ahi. Ka thupiak zui kei uh teh aw ci lo in ah, aw zenna na puk loh nading thu ngen kong ci a, tho un, thu ngen un. Jesu in a thu ngen ci, hong ho un. Keiman hong phong lo ding hi. Hong thakhausak ding hi. Jesu in hong thakhausak ding hi, Jesu min. Halleluiah. Halleluiah. Zenna puk kha mah ni teh sanggam. Ahi zong tua zenna na pukna panin Jesu in hong nusia lo hi. Tuni in hong phong hi. Damna ah hong phong a, lungnopna ah hong phong a, gualzawhna ah hong phong hi. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam u le naute aw, na pawlpi pen Pentecost ni-a Jesu i thupiak banga a kiphut Pasian khat, Jesu min tawh tuiphumna ahi kei leh paikhia in. Na pawlpi pen Jesu i phuhsa, Jesu min tawh tuiphumna Pasian khat, si tui kha gupna thubucing tawh na teh ding thupi hi. I genna khempeuh Topa'n thupha pia ta hen.